Seanchapall ag insint a scéil féin. Seanchapall is ea mé. Féach mé i mo luí sa pháirc agus rian na haoise orm. Ach tráth de mo shaol bhí mé lúth láidir. Ní raibh mo shárú mar chapall oibre le fáil in Éirinn. Gach uair a smaoiním ar laethanta m'óige bíonn tocht ar mo sheanchroí. Is cuimhin liom an tráth a bhí mé i mo thathach óg agus cosa fada fúm. Ba shona an saol a bhí agam agus mé in éineacht le mo mháthair sa pháirc. Bhínn ag súgradh dom féin agus gan aon duine ag cur isteach orm. D'fhás mé go tapa. Lá amháin tháinig an fear agus chuir sé srian orm. Níor thaitin an srian céanna liom ach b'éigean dom cur suas leis. Tamall ina dhiaidh sin gléasadh faoin gcarr mé. Níor thaitin sin liom ach oiread agus chuir mé mo mhíshástacht in iúl. Fuair an fear an lámh in uachtar orm áfach. Ón lá sin amach bhínn ag obair go dian. Thugainn an bainne go dtí an uachtarlann gach maidin. Tharraingínn an céachta agus an t-inneall bainte. Sa gheimhreadh féin ní bhíodh sos agam, bhíodh rud éigin le déanamh agam gach lá. Bhí cion agam ar mo mháistir, agus tá fós. Chaith sé go maith liom i gcónaí. Bhí stábla seascair agam agus thugadh sé mo sháith le hithe dom, idir fhéar tirim agus choirce. Diaidh ar ndiaidh tháinig an aois orm. Cé nach féidir liom aon obair a dhéanamh anois, Tá an stábla seascair céanna agam agus mo sháith le hithe agam chomh maith. Is mór an sólás é sin do sheanchapall agus é i mbéal báis. Abairtí agus aistí Seanchapall ag insint a scéil féin. Seanchapall is ea mé, féach mé i mo luí sa pháirc agus rian na haoise orm. Ach, tráth de mo shaol bhí mé lúth láidir. Ní raibh mo shárú mar chapall oibre le fáil in Éirinn. Gach uair a smaoiním ar laethanta m'óige, bíonn tocht ar mo sheanchroí. Is cuimhin liom an tráth a bhí i mo thathach óg agus cosa fada fúm. Ba shona an saol a bhí agam agus mé in éineacht le mo mháthair sa pháirc. Bhínn ag súgradh dom féin agus gan aon duine ag cur isteach orm. D'fhás mé go tapa. Lá amháin tháinig an fear agus chuir sé srian orm. Níor thaitin an srian chéanna liom ach b'éigean dom cur suas leis. Tamall ina dhiaidh sin gléasadh faoin gcarr mé. Níor thaitin sin liom ach oiread agus chuir mé mo mhíshástacht in iúl. Fuair an fear an lámh in uachtar orm áfach. Ón lá sin amach bhínn ag obair go dian. Thugainn an bainne go dtí an uachtarlann gach maidin, tharraingínn an céachta agus an t-inneall bainte. Sa gheimhreadh féin ní bhíodh sos agam. Bhíodh rud éigin le déanamh agam gach lá. Bhí cion agam ar mo mháistir agus tá fós. Chaith sé go maith liom i gcónaí. Bhí stábla seascair agam agus thugadh sé mo sháith le hithe dom idir fhéar tirim agus choirce. Diaidh ar ndiaidh tháinig an aois orm. Cé nach féidir liom aon obair a dhéanamh anois, tá an stábla seascair céanna agam agus mo sháith le hithe agam chomh maith. Is mór an sólás é sin do sheanchapall agus é i mbéal báis.